بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀяалдасан, Фаваидул гӀузлат, гӀузлаталдасан, гӀадамасан ватӀаяхъа жив чӀеялъул пайдабасан гьелъул бицулаго. Ай гьеб бицун нилъер лъугӀараб ккола ва гьел пайдабиги анлъго пайда. ТӀуцебесеб: التفرغ للعبادة والفكر. Нилъеца нужее бицунараб гӀибадаталъеги пикруялъеги чи гӀадамаса ватӀаяхъа жив вугеб заманаялъ жив регӀарав вукӀи ва Аллагьасдехун жинца гьабулеб мунажаталъулъги. КӀиабилеб: гӀисяналдасан жив гӀицӀлъаравлъун жив вукӀи. Лъабабилеб: фитнабасан ва гьединанго дагӀба-къецаздасан ахир заманаялъ жиб гӀемер букӀулеб. Ва гьединанго гӀадамазул квешлъиялдасан жив гӀицӀав вукӀиги ва жив батӀаяхъа чӀулаго жинца къасд-ният гьаби жиндир квешлъи гӀадамазе бахунгутӀи, нилъеца бицухъе, жив лъикӀав гӀадамал квешал абун жинда ккечӀого букӀине. Ва гьединанго гӀадамаздехун жиндир къасд ккечӀого букӀине, гъозул буцӀцӀуде ва цо-цогидаб кӀудулъи цӀар букӀа ва гӀадамазул жиндехунги къасдал гьечӀого рукӀине. Ва ахирисеб нилъеца нужее бицун аралдасан ккола, жив вукӀи бакӀал гӀадамал рихьиялдасан гӀицӀавлъун. Ал-Имаму ШагӀранияс Минаналда хъвалелдасан ккола, жиндие Аллагьас кьураб нигӀматалдасан кколила бакӀал гӀадамазул бакӀлъи барччийин абун. Ва жинца гьениб рехсулебги ккола жинда цо нухалъ Закариял Ансари вихьанила жинца гӀансаги босун, бакӀал гӀадамасан чи вачахъулевлъунин абун. ХӀакъикъаталда гьеб ккола инсанасе бищунго захӀматаб жолъун, ще, цоцӀул бицун бичӀчӀуларезда анцӀул бицаниги бичӀчӀуларин абун, лъикӀал чагӀазул рагӀи букӀиналъе гӀоло. Ва нилъеца гьабсагӀат нужее баян гьабулеб бу Афатул гӀузла, ал-Имаму Гъазалияс Мухтасаралда жиб хъвачӀеб, амма ИхӀяалда жиб хъвараб, гьебги анкьго ккола. ГӀузлаталдасан щал балагьал ругелги нилъеда лъазе ккеларищ? Кинабниги жо гӀаммаб куцалъ лъикӀаб букӀуларо, я гӀаммаб куцалъ жиб квешаб букӀуларо. Афатул гӀузла, гӀузлаталъул афатасан ккола нилъеда жиб лъазе кколеб, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда гьеб баян гьабулаго авалалдаги рехсулеб бугеб, اعلم, дуда лъай, من المقاصد الدينية والدنيوية, дунявиялги диниялги макъасидасан кколила, къасдаздасан, ما يستفاد بالاستعانة بالغير, цогидасдалъун жинца кумек тӀалаб гьабун пайда босулеб жо. Умумуз абула, мегӀер мегӀералде хӀажалъичӀониги, чи чиясде хӀажалъулин абун. ولا يحصل ذلك, дуе гьеб хӀасуллъуларила, إلا بالمخالطة, дуца жува-хъувай гьабун гуруг. فكل ما يستفاد من المخالطة, кинабнигийила дуца пайда босулеб жо жува-хъувай гьабиялдасан, يفوت بالعزلة, мун живго жиндаго чӀеялдалъун духъа борчӀун ккола. Ва гьеб духъа борчӀун гьеб кколила آفات العزلة-аздасан. Мун балагьейила, дуца жува-хъувай гьабун дуе щолел пайдабасан ва гьелде мун жив вачулеб жоялъухъги мун балай. Гьел щал абунани, ал-Имаму Гъазалияс рехсулеб бу, التعليم والتعلم, дуца жо лъазаби ва гьединанго дуца чияда малъиги. Чияда жо малъизе кканани, жува-хъувай гьабизе ккеларищ? Жинца гӀелму тӀалаб гьабизе кканани, халкъалда гьоркьов сверизе ккеларищ? Живго жиндаго чӀун чиясда жо лъаларевлъидал, живго жиндаго чӀун шайих-вали вахъуларо, живго жиндаго чӀун гӀалимги чи вахъуларо, гьелъ рес гьечӀо чияс жо тӀалаб гьабичӀого, тӀалаб гьабизе кканани, гӀадамазда гьоркьовеги жив вахъичӀого. Цо-цояз мисалалъе рачизе бегьила ГӀалиюнил Хавас, ГӀабдул-ГӀазиз Даббагъ, чӀахӀи-чӀахӀиял вализаби, Аллагьас жодое жиндир рахъалдасан бичӀчӀиги лъайги кьурал. Нилъеда лъазе ккола гьел исключениеби рукӀи. Цересел къарнабазулъ букӀараб исключение, амма нилъер къарнуялъулъ гьел рукӀи щакаб букӀи, рес гьечӀеблъи чияс тӀалаб гьабичӀого. Гьелъ нилъеда чӀахӀи-чӀахӀиял имамзаби, гӀалимзаби, вализаби, шайихзаби, нилъеда жал рихьула гӀелму тӀалаб гьабун жал хьвадараллъи. Ва гьединанго жодоца тадрис гьабуравлъи, чияда малъаравлъи, бокьарал гьезул русаниги, ал-Имаму Гъазалиусе, гьединго ал-Имаму ШагӀраниусе, Жалалуддини СуютӀиусе ва хадур рачӀараздасан Халиду Багъдади ва гьес изну кьурал гьеце цогидал киналго русе, нилъеда гьел ратула гӀелмуги тӀалаб гьабураллъун, тадрисги гьабураллъун, ШугӀайбу Багиниусе, цинги гьеце цогидал русе, нилъ гьезул тарихалъухъ балагьараб заманаялъ, гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Ва гьединанго тагӀлим ва тагӀаллум гьеб ккола жуваялдасан чиясе щолеб жо. Цинги гьелъ афатул гӀузлат батӀаяхъа чӀун гьеб щвелищ? Ва гьединанго дуца мунфагӀат гьабиги ва цинги дуе мунфагӀат гьабиги. Гьединго дуца адамалъи, дуда адамалъи. Дур гӀадамаздехун ракӀ гъе, гӀадамазул дудехун ракӀ гъе. Ва гьединанго кири щве, ва гьединанго гӀадамазул хӀукъукъал дуца тӀуразари, тавалугӀ, цинги гӀадамазда гьоркьов мун вукӀи чӀухӀи гьечӀевлъун, ва гьединанго дуца хӀалбихьалабаздасан пайда буси, мин мушагьадатил ахӀвал, хӀалал рихьиялдалъун, лъикӀал чагӀазул лъикӀаб состояние хӀалбихьиялдалъун, ай гьел рихьиялдалъун, ва гьединанго гьелъул хал гьабиялдалъунги. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс гьеб анкьго куцалде жиб бикьулеб бу. ТӀоцебесеб ат-тагӀлиму ва тагӀаллум. Ал-Имаму Гъазалияс хъвалеб ккола: «Фал-гӀузлату фи хӀакъигьи», гьесул хӀакъалъулъила, «къабла тагӀаллуми гъаятул хусран», гьеб бугебго рагӀа-ракьаналде щвараб чӀового хутӀи. Ще, хӀицӀ вакъарав жагьилчи лъугьулев вуго халваталъуве, рес гьечӀого гъуваса къватӀив вахъичӀого щетӀабазги ккун. БичӀчӀулев гури, букьараб жоялъе лъай къварагӀиларищ? Гъоб лъай чиясе щвезе кканани, тӀалабги гьабизе гъос гьав ккеларищ? Гъосухъе рукъувеги вачӀун гъосие лъай кьолев чи вукӀуларелъидал. Гьелъие гӀоло НахагӀияс абуланила, вев гурезги, ал-Имаму Гъазалияс хъвалеб бу: «تفقه ثم اعتزل», дуца диналъулъ бичӀчӀи тӀалаб гьабе, цинги чӀамун гӀадамаса ватӀаяхъа. «قبل التعلم فهو في الأكثر مضيع أوقاته», лъазабизегӀан цебе чи жив гӀадамаса ватӀаяхъачӀе, гьеб бугил гьей жиндир заман хвезаби кин, «بنوم», кьижиялдалъун, «أو فكر في هوس», къварагӀел гьечӀелщинал жалазулъ жинца пикру гьабиялдалъунги. Гьединанго тӀухьдузда машгьураб рагӀи ккола, цинги: «تعلم», дуца лъазабейила, «قبل التكلم», мун кӀалъазегӀан цеве. Жакъа къуялъ гьебги унти ккола. Щибго лъаларев чи лъугьула гаргадизе кӀудияв гӀалим гӀадинан. Гьелъ нилъеда лъазе ккола цо жо бицизегӀан цебе гъов чиясе гъов жоялъул лъай къварагӀулевлъи. Ал-Имаму Гъазалияс гьеб бакӀалда хъвалеб ккола динал рагӀаби цоги: «ولا ينبغي أن يغتر الإنسان بقول السفيان», рагӀиялъ гуккизе вукӀизе бегьулар. Ще, чанги лъикӀал чагӀазул рагӀаби руго гъоз абураб, амма заман бихьун, бакӀ бихьун, хӀал бихьун. Цо-цояз нилъер заманаялъ рукӀарал лъикӀал чагӀазул рагӀи бачула щибин абун, дуниял квералъ гьабейила, ракӀ-кӀалъ Аллагь рехсейин абун. Гьеб кколаро букьа-букьарав ибтидаияв чиясе, начальный чиясе бугеб жо. Квераз дуниял гьабун, рекӀеца Аллагь рехсун, гьеб ккола камиллъуде чи вахараб маха бугеб макъам. Авалалда вугев чи жив лъугьанани, квераз дуниял гьабе, рекӀеца Аллагь рехси абун, ракӀалъги рехсула дос дуниял, квералъги рехсула дос дуниял, бетӀералъги рехсула дос дуниял. Гьелъ жиб-жиб жоялъе заманги букӀула, бакӀги букӀула, чиясул хӀалги букӀула, гьелъ лъикӀал чагӀазул рагӀи ккола, Къуръаналъул аяталъе сабабу нузул къварагӀулеб гӀадинан, хӀадисалъе, гъоб хӀадислъил хӀакъалъулъ абураб абун баян къварагӀулеб гӀадинан, лъикӀал чагӀазул рагӀиялъеги комментария къварагӀула, заман букӀула гъолъие, бакӀ букӀула, чи вукӀула, гьеб киналъулго халги гьабичӀого, общий куцалъ лъикӀал чагӀазул рагӀи буси гьеб ккола, жинца гьуиналдеги, цӀекӀалдеги, киналдего жинца гъоб гӀам гьаби, гьеб биччаларо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединго лъазе кколеб. Гьел Суфьяни рагӀиялъ мун гуккизе вукӀугейила: «تعلمنا العلم لغير الله», нижеца гӀилму лъазабуна Аллагь гурелъе гӀоло, «فأبى العلم أن يكون إلا لله», гӀилмуялъ нахъ чӀванила жив Аллагьасе гурони букӀинарилан. «فإن الفقهاء», фукъагьал, «يتعلمون لغير الله», фукъагьал ругила жодоца Аллагь гурелъе гӀилму жодоца лъазавулелъун, «ثم يرجعون إلى الله», цинги жал Аллагьасде руссулел абун, гьелъ мун гуккизе вукӀугейила. «وانظر», мун балагье, «إلى أواخر أعمار الأكثرين», гӀемерисезул гӀумруялъул ахиралде нуж балагьейила. «منهم», гьездасан, «واعتبرهم», дуца гьелъул халги гьабе, «أنهم ماتوا», гъол хвана, «وهم هلكى», жал гьалаклъиялда рукӀун, «على طلب الدنيا ومتكالبون عليها», гьелда тӀаде жал гьесунги, «أو راغبون عنها وزاهدون فيها», мун балагье кин гъол хварал, гъолда тӀаде гьужум гьабунищ, яги гъолдаса руссунищ, дуниялалдаса абун дуца хал гьабейила. «وليس الخبر كالمعاينة», хабар гьечӀила бихьаралда релълъун, мун бале гӀемерисезул ахир кибе кколеб абун. Дуниял тӀалаб гьабулагойищ холев, дин тӀалаб гьабулагойищ холев, дуе Аллагьас бихьи кьун бугила, бихьараб жоги бицаралда релълъун букӀуларин абун. Ва хадуб ахиралда ал-Имаму Гъазалияс «ТагӀаллум ва тагӀлималъул» бицулеб бакӀалда ккола: «ولو لم يكن ضحكة للشيطان», шайтӀае мун махсаралъун гьечӀунани, «لعلم بأدنى تأمل», бищунго дагьаб лъаялъ дуда лъалила, «أن فساد الزمان», заманаялъул фасадлъи, «لا سبب له», гьелъие сабаб гьечӀеблъи, «إلا كثرة أمثال», гьединал гӀадамал гӀемерлъун гуруго. «إلا كثرة أمثال أولئك الفقهاء», гьединал фукъагьал гӀемерлъун гуруго. «الذين», гьединел гьел, «يأكلون ما يجدون», жодода батараб жодоца кколеб, «ولا يميزون بين الحلال والحرام», хӀарамалдаги хӀалалалдаги гьоркьоб жодоца батӀалъи гьабулареб. Щибцинги кколеб. «فتلحظهم أعين الجهال», цинги жагьилзаби рукӀулила гъозухъ балагьун. «ويستجرئون على المعاصي», гъол жагьилзаби цӀакъго-цӀакъ бахӀарчилъулила гӀисянал гьаризе. «باستجرائهم», ай гъол фукъагьал жал бахӀарчилъи жодода бихьиялдалъун, «اقتداء بهم», гьезда нахърилълъун, «واقتفاء لآثارهم», гьезул асаразда нахъги рилълъун. «ولذلك قيل», гьелъие гӀоло абуна: «ما فسدت الرعية», рагӀият, халкъ жив хвечӀила, «إلا بفساد الملوك», ханзаби хвеялдалъун гуруго. «وما فسدت الملوك», ханзабиги хвечӀила, «إلا بفساد العلماء», гӀалимзаби хвеялдалъун гуруго. «فنعوذ بالله من الغرور», Аллагьас нилъ цӀунаги гуккиялдасан, «والعمى», бецлъиялдасан, «فإنه داء», гьеб бугила унти, «الذي ليس له دواء», жиндие дару гьечӀеб. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс рехсулев вугев тагӀлим ва тагӀаллумалъулъ. Суфьяну Саврияс цоги абулеб букӀаралдасан ккола, живил гьав дуниялалъул тӀалибзабаз туканлъун ккун вугила жинда тӀад бизнес гьабулев. Жодохъ цӀалулила, цояв къазилъун вахъулила, цояв къагьруманлъун вахъун ватулила, бугавуллъун цояв фуланав-фуланавлъун вахъун ватулила, дуниял жодое щулевщинаб жоялде ун ратулила, жинда тӀад бизнес гьабулеб туканлъун живги ккун вугин абун. Гьеб ккола имам АхӀмадил заман. Жакъа нилъ ругел заман ккола чанго соналъ нахъ рачӀун ругел заман. Гьелъ кӀванагӀан гӀелмуялъулъ нилъеца варагӀ цӀуни гьабизе ккола, малъулезулъги гъоб цӀикӀкӀизабизе ккола, нилъ гьечӀого рукӀине, нилъеца исламалъе пайда гьабулинги абун, нилъецаго исламалъул цӀаралда ислам биххизабулеллъун. Гьебги кӀочезе рекъолар. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалев ву, дуца духъе вачӀулев чиясул хал гьабейила гъосул ниятал, наваял, дида гъоб лъазе тӀалъуларин абун дуца гъоб малъанани, мун кколила къатӀигӀу тӀарикъазе хулчби ричулев чиясул мисал, разбойниказе дуца гӀелму малъарав чиги жиб-жиб вилаяталда даччалил нувабаллъун рукӀулила дин биххизабиялъулъ. Гьебги кӀочезе нилъеда рекъоларо. Жакъа къуялъ гьеб гӀемер бихьизеги бихьула, чанго чи вуго имамлъи гьабулев 20-20 хадув санабаз, щибго гъоб русул чӀаголъиги гьечӀеб, щибго гъоб русул цӀаларав чиги гьечӀев, биххун улеб гъо мадрасаги бугеб, нахъе ине гъосда рекӀедеги гьечӀеб, гъов чи цинги даччали наиб гуруго, Магьди гӀалайгьиссаламасул секретарищ вукӀине гуриле? Гьеб лъазе ккеларищ нилъедахъ? Гьел гӀемерал руго гьединал. Аллагьас нилъ цӀунаги гьединаллъун рукӀиялдасан. Чанго русу жамагӀат буго гъодинал чагӀаз нахъе ккезавураг, руго лъикӀалги къанагӀат, жал сабаблъиялдалъун кутакаласан цебетӀеги лъугьараб. КӀиабилеб пайда ккола «Ан-НафгӀу вал Интифагӏ» Мухтасаралда ал-Имаму Гъазалияс рехсулев гьечӀо. Ан-НафгӀу цинги мунфагӀат гьабиги, вал интифагӀ жинца мунфагӀат бусиги. Амма ал-интифагӀу биннас, гӀадамаздалъунила жинца мунфагӀат буси, фабилкасби вал мугӀамала, магӀишат хӀалтӀи гьабиялдалъун вуго инсан, малай гурелъидал вугев кваналев, гьекъолев. Гьелъ рес гьечӀо гъосие жинца халкъалдехун жува-хъувай гьабичӀого. Ва залика ла яти илла бил мухалатӀа, гьеб бачӀуларила жува-хъувай гьабун гуруго. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Гъосие бугунани жиндие гӀараб буцӀцӀи, ирсаде бачӀунги киб анчӀоги хӀалалаб бацӀцӀадаб куцалъ, гьелъ гъосие гӀейги абулеб бугунани гӀузлат, гьев чиясе беццараб буше, щегурелъидал жува-хъуваялъулъ гӀемерисеб букӀулеб букӀиналъ гӀисян, хасго нилъер заманаялъ, цинги мугӀамала, магӀишат гьабиялъулъги гӀемер жугун чи цинги жува-хъувай гьабизе кколев вукӀиналъ. Амма гъосул мурад бугунани жинца гъолдалъун садакъа кье, цогидаб жо гьаби жиндие щвараб буцӀцӀудасан, гьебмахалъ гъосие гӀузлаталдасан жив машгъуллъи лъияб букӀула, гьебги нилъеда лъазе ккола, жиги-жуги суннатал какал ралев вукӀиналдасаги ще чияе гьабулеб пайда цӀикӀкӀараб. Амма садакъа гьабизейилан кӀалалъги бицун, Абу-Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу вукӀизейин абун рекӀецаги абун, кӀвараб куцалъ магӀишат гьабунги данде кколароха, гурищха? Киназго хӀужаялъе рачула асхӀабзабазул даран гьабулел рукӀарал, амма хӀужаялъе бачуларо доз гӀадин аза-азар варани нафакъаялъе кьулеб букӀараб. Чанго аза-азар Аллагьасул нухалде хвезабулеб букӀараб доб бихьуларо, доз гьабулеб букӀараб магӀишат гуруг. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, фукъагьазда бихьулареб гӀадинан, ункъавго имамасдасан фикъиял хӀукмаби гуруго, гурищха? Дозул варагӀ киб бугеб, дозул сахаватлъи киб бугеб, дозул бахӀарчилъи киб бугеб, дозул гӀибадат киб бугеб, доб лъазе ккеларищха? ЦохӀо бичана, бусана, хисана. Лъица абура? ШафигӀияс абуна. ГӀемер гъодин бициялъ гӀаммаб халкъалде ккун вуго ал-Имаму ШафигӀи, базар бакьулъги гӀодукӀун бичана, хисана гурони тӀукӀа жо букӀичӀев чийин абун. Сордуйнан гъоз абураб гӀибадаталъул халабе, гьеце цугидаб халабе, гъо цӀунулеб букӀараб варагӀалъул халабе, гъобги бегьилари цадахъ данде къас. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Ва амма нафгӀу, гъос абулеб мунфагӀат абуна, фагьува ан янфагӀа ннаса имма бималигьи, буцӀцӀудалъун, ав бибаданигьи, черхалдалъун. Фаякъуму бихӀажатигьим гӀала сабилил хӀисба, Аллагьасе гӀоло, Аллагьасул нухалда жив чӀев вугила жинца гъозул хӀажатал тӀуразарулевлъун. Фафи нугьуди бикъадаи хӀаваижил муслимин, бусурбабазул хӀажатал тӀуразариялъул савабун кири буго. Ва залика ла яналу илла бил мухалатӀа, чиясе гьеб щоларила жува-хъувай гьабун гуруг. Гьаниб хӀажатал тӀуразариги букӀине ккола Аллагьасе гӀоло. ХӀажатал тӀуразарулев вуго, дос кьураб жиндие цӀикӀкӀун кколеб буго, долде къасгилъун доб гьабизе авги лъугьулев вуго, гурищха? Гьеб бегьулар. Абулеб жо букӀизе ккола ракӀ-ракӀалъ гьабулелъун, загьир жиндир хӀажат тӀубай, батӀиналда денги давай данде кколаро, кколевила? Загьиралда хӀажат тӀубалеб буго, батӀиналда денги давайилан буго. Гьеб жо данде кколаро, дадаккун, дадаккун чи гъоле вачизеги бегьуларо. Аллагьасе гӀоло хъвала гъос гьабаб авалалда савабал хъвалев чияс, Ахиралда дагь-дагьккун, дагь-дагьккун гъосухъав сабаб, цо сабаб гӀакдал багьайилеб бахун батула. Бегьилищха? Цинги гьеб жакъа гӀемерисеб гьабулеб динияб хӀалтӀи сверун бугеб бакӀ. Цинги гӀарац кьулев вугони вачӀулев дун нужее дарс цӀализе, кьулев гьечӀунани вачӀулев гьечӀо. Гьебмаха дов ккола гӀабду динари ва диргьам. Гьелъ букӀарав чи Аллагьасе гӀоло букӀилъала, жив жиндие харж бугеб хӀалтӀудаса нахъе араб мехалъ хисичӀого доб хӀалтӀи абулев вугунани. Жакъа гӀемерисезул букӀулев жо щив вугев? Цо дибир рукӀула, хадуб цинги хвезегӀан гъовги вукӀинищха ва цоги дибир тараб мехалъ дов гъоркь вукӀарав дибир вихьуларо. Бегьилищ, вац, гьединан гъоркь вукӀарас кумек гьабизе ккелари цӀияв тӀаде вачӀарас. Гьеб ихлас бугунани, мисалалъе босани, ГӀиракъалъул ракьалдаса щукъолда жанив Шамалъул ракьалде вачӀарав Халид бин Валид, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабас Абу ГӀубайдат бну ЖаррахӀие кумекалъе айин абун, рагъул майданалда вуго чиясухъе бачӀула кагъат, мун ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, аскаралъул бетӀерлъудаса вахъанин абун. Гурищха, гъос щибил абураб, самгӀан ва тӀагӀатан, тӀагъридауллъуна гъос гъоб, амма аскаралда рахъ лъугӀизегӀан бичичӀуще, щегурелъидал, жиндехун симпатия бугел чагӀаз батӀа-яхъа чӀеги гьабун, тушманасе повод кьезе гурин тӀад бергьизейин абун. ХӀакъикъаталда рахъ лъугӀарабго кагъатги кьун Абу ГӀубайдат бну ЖаррахӀихъе, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, жив гъосул аскаралъул чилъун вукӀизеги вукӀана, батӀалъи гьечӀого, бетӀерлъун вугеб махалъ вукӀа, бетӀерлъун гьечӀеб махалъ вукӀа, довго Халид бну Валидлъунги вукӀун. Гьеб букӀине ккола жакъа цере рукӀарал дибирзабазул, тӀаде ругел дибирзабаздехун кӀиязулго ихлас бугунани. ТӀаде вачӀаравги лъугьанани цӀияб бахӀарай гьайизе, гъоркь вукӀаравги лъугьанани басрияб бахӀарай гьайизе, гьеб мехалъ цоцалъ дунявияб рукьул къецал гьарулел рукӀулаха тӀаде гъоркье рачарал руччаби гӀадинан. Гьеб буго гӀемерисезул букӀулеб жо хъулухъалдаса рахъарама. Гьелъ дун хъулухъалдего лъугьуларо, гъодинаб иш дирго ккечӀого букӀизе. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев ву, ал-гӀазлу хъулухъалдаса вахъи тӀалакъу риджал гьеб бугила, бихьиназда цӀар тӀамурагӀан жоха, руччабазда цӀар тӀамун бугила бищун букӀулареб жо, гьединанго хъулухъалдаса вахъи бихьиназеги букӀуларинаб. Аллагьас нижги цӀунаги, нужги цӀунаги гьел балагьаса. БичӀчӀулев гури? Ал-Имаму Гъазалияс гьединан хъвадулев ву: «Ва ман якъдиру гӀалайгьа магӀал къиями бихӀудуди шаргӀ», щив чи вугониги жинда гьеб тӀубазабизе кӀолаго шаргӀалъул хӀудудал цӀунулаго, «фагьия афдалу лагьу минал гӀузлаталдасан гьеб лъикӀаб бу, батӀа-яхъа чӀеялдаса гьеб лъикӀаб бу, амма сундулъго шаргӀалъул хӀудудал цӀунизе ккола, бичӀчӀулев гури, шаргӀалъул хӀудудалги хвезарун гьабулеб валилъи шайихлъи букӀуларо. ШаргӀалъул хӀудудалги хвезарун гьарулеб имамлъалаби рукӀуларо. ШаргӀалъул хӀудудалги хвезарун гьарулеб лъикӀлъи букӀуларо. ШаргӀалъул хӀудудалги хвезарун гьарулеб, цӀалулеб гӀелму букӀуларо. Нилъеца гьабулебщинаб жо букӀине ккола шаргӀалъул хӀудудал цӀунизе гурищ бугеб? ХӀурасуддин, диналъул хӀурасал, армияла букӀула пехотайин абун, армиялда букӀула военно-воздушный сила абун, армиялда букӀула морской флот абун, армиялда букӀула десант абун, гьебго жо ккола вализаби, шайихзаби, гӀалимзаби, гьеце цогидал дин цӀуниялъе ругел гъоз хӀукумат, давла цӀунулеб киниг. ХӀукуматги давлаги биххизабун, цинги вооружённый сил букӀули? БукӀуларо. Гьединанго шаргӀалъул хӀудудалги хвезарун гьаб цуябги букӀуларо, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, букӀараб жоялъулъ гьеб нилъеца хал гьабизе ккола, гьебги гьабичӀого гьабулеб динги букӀуларо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Хадубехун, Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулелсан ккола: «وإن كان ممن», гъов ватананила, «انفتح له طريق», гӀамалалъул нух жиндие рагьарав чи, «بالقلب», рекӀедалъун, «بدوام ذكر أو فكر», зикру яги даимлъиялдалъун, «فذلك لا يعدل به غيره», албаттата, гьелъул цоги жо бащалъуларил. Гъодинаб макъамалде щварав чи вугони, гьев ккола камилал гӀадамасан чи. Гъодинал гӀадамазе гьеб зикруялдалъунги фикруялдалъунги даимго рукӀи гьеб кколила лъикӀаб, гьелъул цоги жо бащалъуларин абун. Щегъоб, щегурелъидал, гӀибадаталдаса мурад ккола инсан гьаб макъамалде щвей гурищ вугеб? ГӀибадат ккола суллам, мали, инсан жив щвезе магӀнавияб куцалъ Аллагь вихьулеб даражаялде. Аллагь вихьулев, Аллагь лъалеб даражаялде щвараб заманаялъ гъоб хӀал цӀуни чиясе лъияб букӀинарищ? Гьеб буго гьаниса мурад ал-Имаму Гъазалияс бицулеб буго. Лъабабилеб щиб кколеб? التأديب والتأدب. Жинца гӀадамаллъиги ва жинца адаб лъазабиги. Ай, щиб гьелдаса мурад? Гьелдаса мурад кколеб буго чияс напс квегъи, гӀадамазул захӀмалъи жинца чӀамиялдалъун, гьединанго гьезул зарал жинца барччиялдалъун, напсалда жинца хӀалабун шагьватал теялдалъун. ХӀакъикъаталда, гӀадамазда гьоркьов жува хъувараб махалъ гӀемер жо бу чияс барччизе кколеб, гӀемер жо. ГьабсагӀат гӀадамазда гьоркьов гӀумру тӀамулевги вугунани гьаб рахъалда, доб рахъалда цо лъабго-ункъо гӀакаги хьихьун, доб гӀакаги бечӀчӀун, нисухӀанги бахъун, нахги бахъун, оптом добги зават гьавун, ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур расулуллагь абуравги цо вукӀинищ захӀмалъи барччиялъулъ? ВукӀинила. Гьев кӀиясулго мисал кин бугеб? Гьев кӀиясулго мисал буго, церениж гӀисинаб маха немцазул кинаби рихьизарулан. Нужги балуанатиларищ гъозухъ? Гьанже гьелъухъ балуар чи щив вукӀул интернет вугелас нахъ. Дура солдатал рукӀула гъу майданалда рагъулеб, начальство букӀула, дуба нахъа бинокльабиги русун балагьулеб къвекъун чайги гурищха? Дура гъу майданалда вугоги, дуба нахъа бинокльабиги русун гӀодукӀун вугоги чай къулу цо вукӀулевила, вукӀарулъидал. Гьел халкъалда гьоркьов вугев чи хӀакъикъаталда жакъасеб къуялъ рагъу майданалда вугев чи, гӀемер жо барччизе кколеб, гӀемер захӀмалъи гъо чӀамизе кколеб. Гьелъ, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафур МухӀаммадил цинги бицулеб цо рагӀи бу, жодохъа бахлъухъа вукӀанила цо пуланав чи, досул цӀаги рехсун, жинда кколин абулаанила дос, жив довлъун вугоанищин гӀелмуцин цӀаличӀого гьарун, вирдалги устарас кьурав, мегӀер гӀалахалда гӀи-буцӀи абун цинги вугев дав, додинан жив вугоанищилан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Неца цо нухалъ абидал дун чӀикӀав вугеб маха къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясда мех-мехалъ бетӀер унтун мегӀер гӀалахалде ине анищин кколин абун гъос нижеда абуни жиндиеги къварагӀун бугила цо ине бакӀинаб. Киналго дура гӀалахалаги чӀун данде кколаро ккелищха? Кинал дура чӀун данде кколаро. Гьеб маха нилъер мисал бу, эбел-эмен дура нахъа рокъорги чӀун лъимал жалго туйулу гурищха? Лъималаз дов жал ругел рукъ биххараб маха, эбел-эмен ругел рукъги биххизе рачӀула дол рачӀинарила. Гьел кӀванагӀан цӀаларал чи халкъалда гьоркьов журан рукӀине ккола, кигӀан жодое захӀмалъи щваниги гъозда лъикӀаб квешабги малъун. Дунги дир хъизанги абун гъозул гурони ургъел гьечӀо гуроха, гьев чи хӀакъикъаталда дагӀи кколаро. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс: «وهي أفضل من العزلة», гӀадамазул зарал баччи гьебила гӀузлаталдаса хирияб буго, цинги «في حق من لم تتهذب أخلاقه», жиндир ахлакъал рацӀцӀалъичӀев чиясе. БичӀчӀанищ нужеда? Щегурелъидал жив вукӀине захӀмалъи барччун, щивав ролъун, жинца жиндир напс квегъаравлъун. ХӀакъикъаталда, инсанасул сабругигӀанани, инсанасулха барччигигӀанани, гӀадамаз дабагъ гьабиялдалъун чи лъугьула бацӀцӀадаб месед киниг. Мисалалъе бусани, месед бацӀцӀад кин абулеб, кутакаласан кӀудияб цӀадул бухӀи тӀаде речӀчӀизабун гурищха? Гьелъ абула, дуниялалъул рукъу гъодин захӀмалъи къварилъиялдасан арав чиясе къиямасеб къуялъ гӀакъуба-гӀазаб дагьаб букӀулин абун, гӀакъуба-гӀазаб дагь. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго инсанги алмаз гӀадин лъугьула. Алмаз щиб жо кколеб? Алмаз ккола цӀер, ракьулъ жиб букӀулеб ракьалъул давлениялъ тӀурччи жиб цӀералде сверизабура. Гьединанго инсанги лъугьула захӀмалъи къварилъиялъ жиндие бичӀчӀиги лъайги кьуралъ. Букьарав чи бечедаб рукъалдасан арав, захӀмалъи бихьичӀев, хъатида пинкь бахъичӀев, гъов чиясул кидаго общество лъалев чи гъосул лъугьулар, кидаго гъосул лъугьулар, обществоведение гъосда лъаларо гъосда, лъазе ккани гъов пинкь бахъичӀев чи, щибго захӀмалъи бихьичӀев чи, щибго бетӀер хӀалтӀичӀев чи, кин гъосда гъов лъали, лъазе рес бугебиле? Неца гъов щиб абулеб? Обществоведение лъурав Ибну Халдун дуниялалъул рукъовха бищун тӀуцавесев, цинги гъоб фанну гӀелмуялда тӀад ургъаравлъун жив рикӀкӀулев, гьев вуго жинда гӀемераб захӀмалъи къварилъи бихьарав чи. Цин лъабго бусурбабазул ханасда гъуркь къазилъун вукӀарав чи вугев, лъабасего ккараб переворот жинда бихьарав. Сундалъун гъозие гъов ккараб, кин ккараб, щал ккарал асбабал, кинаниги гъоб жинда лъан хадуб, бичӀчӀун хадуб, дуниял жинца сверун хадуб, жив Аллагьас гьавуна, бусурбабазеги капуразеги обществоведениялъул гӀелму жинца бакӀарулевлъун жиндир тӀухьдузда жан. Эбу «Что, где, когда» абураб передачаялда кьедал, тӀуцебе обществоведениялдасан хъварав чи щивин абун, жодоца кьураб жаваб буго Ибну Халдун, амма бусурбабаздиялъал гьеб Дагъистаналда 90 проценталда гьеб лъазе букӀичӀеб, лъездаса мадрасабахъ ругел мутагӀилзабигиха плюс. БичӀчӀулев гури? Гьел цӀалдезе ккола гӀемер, регаризе ккола, раккаризе ккола, татӀаллугӀ букӀине ккола. ЦохӀо Мухтасар тасрифалда къокълъун чӀун миату гӀамилалда гӀелму лъай тӀубаларо. Насара, насара, насару, насарат, насарата, насарна. Щибха лъалеб тӀадехун, гурищха, янсур. Данде кколевила, гъобги ункъо лъалица хадуба хъархъун гъобги вукӀин. Гье, цӀалдезе ккола, цӀакъ бахъизе ккола, дуранира тӀухьдузухъ раккаризе ккола. Цинги, нижее тӀухьдул лъай Сириялда щвана, дун данс бусизавул учителасул библиотека букӀана къецӀураб. Неца хъирщулан доб. Гьаб тӀехь киб бугеб, гьаб киб бугеб, доб киб бугеб. Цинги Табсиратул Адилла абун тӀехь, Насафияс жиб хъвараб, гьаб киб бугеб абун неца досда, гъос абун жед гьеб бугила, цинги французский Дамаскалда бугеб культурный централда щибилаго дозул институталъ кьабураб бугилеб. Дуре инегун дубаги батичӀого, ахиралда досул жиндиргоги бусун ксерокопиялда бахъараб. Жакъа къецӀураб тӀехь бугониги, нижехъ рокъов чанго мутагӀил вачӀула, гӀадамасе интерес букӀуларо гъолъул, амма столалда тӀад iPhone 5 батанани, 6, 7, 8 биццего бициларо, бехе бетӀила доб, эхеде бетӀила доб, Имрау Къайсида Лайла йихьарай гӀадин сверухъ сентӀезе лъугьина. Цинги лъай щвезе рес бугеби? Я, гьечӀо, овчарка гӀадин материалда сверухъ махӀ бачулевги вукӀун щулев жо гӀелму букӀулар. ГӀелму нилъеца кинабго кьураб махалъ, нилъее цо кьулеб жо, цоцин кьезе кьечӀо, гъолъ нилъее жо кьулеби? кьолар. Гьебмаха нилъерго узкий кругалда рекъон байбихьула дин бухизе мунагьал чурадас, беххегъун, эхедегъун, гьаниса гӀуцӀцӀулеб букӀина, дубаса биххулеб букӀина, дубаса гӀуцӀцӀулеб букӀина, гъубаса биххулеб букӀина гьеб куцалъ. Гьедин дин гӀуцӀцӀулебила? Кидавцин гӀуцӀцӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وكان هذا هو المبدأ في الأعصار الخالية. Цинги гьаб букӀани хъвадулев вуго ал-Имаму Гъазалияс في الأعصار الخالية, церехунарал къаднабазулъ. والآن قد خلطت الأغراض, жакъасеб къуялъила гӀадамаздехун жувахъувай гьабизе лъугьиналдалъун. Цинги гурищха, цинги таъдиб, адабал малъизе лъугьиналдалъун, قد خلطت الأغراض الفاسدة, фасадал целал журанила гьелдехун. ومال ذلك عن القانون, къануналдасан гьеб гьетӀизеги гьетӀана. كما مال سائر شعائر الدين, цогидал диналъул гӀаламатал гьетӀараб киниги къануналдасан, ай жиндие лъурал гӀурхъалабасан. فصار, живги лъугьана, يطلب من, тавадугӀалдасан тӀалаб гьабулелъун. Щиб жо? بالخدمة, хидматалдалъун. Гьанже тавазу бугевлъун хӀан, хидмат гьабулевлъун хӀан, гъов лъугьанила тӀалаб гьабулевлъун, التكثير بالاستتباع, жинда нахъ гӀадамал рилълъи гӀемер гьаби. Ва цӀакъав, тӀукӀав, гурищха, кӀодо гьави. Гьединанго, والتذرع إلى جمع المال, гьединго жинца нух бачулевлъунги буцӀцӀи тӀалаб гьабиялъе. والاستظهار بكثرة الأتباع, нахърилълъулел чи гӀемерал рукӀиналдалъун жинца загьирлъи тӀалаб гьабулевлъунги. فإن كانت النية هذه, гьаб ният гъов чиясул бугони жувахъувай гьабиялдалъун, فالعزلة خير من ذلك, гьелдаса гъосие гӀадамаса ватӀаяхъа чӀей лъикӀаб бугила гурищ вас? Гьелъ гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло букӀизе ккола, лидер вукӀине, баллотировать гьавизе, имам вахъизе, шайих вахъизе абун жо гьабулев вугони, гъов чиясе лъикӀаб буго нахъа рокъо муцӀаги къан вукӀизе, халатал 500-ялъул чӀумалги русун, рехе цӀана гъол, эхеде цӀана гъол гури вугеб. Щай жинда цадахъ цогидалги хвезаричӀого рукӀине. ولو إلى القبر, хабаде щвезегӀан, хвезегӀан гъува вукӀи лъикӀ бугила гъосие. Гьеб цӀакъ рагӀи гьечӀищха? ЦӀакъ рагӀи. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. Гьелъ абуна ал-Имаму Гъазалияс: الآن قد خلطت الأغراض الفاسدة ومال ذلك عن القانون. ШаргӀалъул къануналдаса гъоб гьетӀанил. Жакъа къуялъ шайихзабазул вазифа щиб бугеб иш? ГӀалимзабазул вазифа щиб бугеб иш? Аллагьасе гӀоло ругел ругонани, ахирзаманалъ бегулеб къедалда чӀезеги чӀун гъоб ккун чӀезе буго, Магьди гӀалайгьиссалам вахъизегӀан гъозие гъоб къедалъул ургъел бугунани, гурищха? ГьечӀунани квалдаги бусун цуяс биххана гьанисан, цо дубасан цуяс биххана, ахиралда щибго гьечӀого нилъги хутӀана. Щиб ккараб гъолъуцинги? Я. Гъолъу щибха ккелеб, кколеб жо ккун лъугӀуларищ гъолъу? Гьелъ гьабулеб жо кӀвана нилъеца хӀаракат бахъизе ккола дин цӀуниялде цӀазе. Дин цӀуниялде цӀазе. Гьеб нилъеда лъазего, агъразазе, целазе биччазе бегьуларо. وإن كانت النية رياضة النفس, напс квегъи ният бугунани гъосул, فهي خير من العزلة, гьеб ватӀаяхъа чӀеялдаса лъикӀаб, في حق المحتاج إلى الرياضة, риядат, напс квегъиялде хӀажатасул хӀакъалъулъ. Гьебги бугила жиндир амру ишалъул авалалда чиясе къварагӀулеб. Авалалда. Жиндаги лъазе кколила гъосда. Гъоб напс квегъиялдаса мурад букӀи, хӀайван квегъиялдасан бугеб мурад. Амма хӀайван квегъиялдаса мурад щиб бугеб нилъер? ХӀайван квегъиялдаса мурад буго нилъер, гъоб хӀайван нилъее мутӀигӀаблъун букӀи тӀалъураб гьир баччизе. Гурищха? ХвезегӀан вуго напс квегъулев, напс квегъулев, напс квегъулев. Гурищха, щибго гьабулеб гӀамалго гьечӀо, тӀад гьиргулъулеб гьечӀо. Цо-цо чи вукӀулаан хвезегӀан гӀелму цӀалулев, гӀелму цӀалулев, гӀелму цӀалулев. Я жинцаго гьабулеб гӀамал гуро мунагьал чурадил, я чияда малъун вахъарав цо мутагӀил гуро мунагьал ччукӀадил. Осул мисал буго гӀурму инегӀан цо гӀащтӀи къачӀадулев чиясул мисал, хвезеги хварав, къачӀан гӀащтӀиги лъугьичӀого, цо гӀаги цӀулал хӀамаги цӀечӀого. Гурищха? Гьев чи цӀудурав вукӀулев? Я. Гьесда гьабиз бегьула ахӀмакъазулги ахӀмакъавилан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ хъван ал-Имаму Гъазалияс, гьев чи вукӀулев тӀокӀав чӀечӀо напс квегъулев, напс квегъулев, напс квегъулев, гӀамал гьабичӀого вугев, гӀелму цӀалулев, гӀелму цӀалулев, цоцин чиясда малъичӀого вугевха. كان كمن اشتغل طول عمره دابة برياضتها. ТӀубараб гӀумруялъ дов хӀайваналъул дов квегъулев вугев, ولم يركبها, долда тӀадги жив рекӀичӀого. ولم يركبها. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. فلا يستفيد منها إلا الخلاص في الحال في علضها ورفسها ورمحها. Жинца гъотӀасан пайда босичӀо цохӀо гъолъ хӀанчӀунгутӀи гурогоха, амма тӀад гьирлъун гъос гъолда жуги гьабичӀевха. ТӀад гьирлъунха. Гьелъ балагьизе ккола цӀаларав чиги. Ле, дун вуго чанго сунат цеве цӀалун лъугӀарав чи, мунагьал ччукӀад. Ле, дир цо гӀаги чи лъугьун гьечӀо авалас ахирал щвезегӀан. Дица гьаб сунде цӀалараб? Цо кутакаб гӀамалги дир гьечӀо. ЦӀалун цеве диаса лъугӀарав чиги гьечӀо. Чанго суналъ мадрасалда кварав вакъфуги буго. Жакъаги исламалъул цӀаралда гӀалимчинав гӀадамаз хинабги цӀурурабги кьун-кьун кету гӀадин хьихьулевги вуго. Ле, дун мергъул кетуйищ дун, гӀаданищ дун? ЦӀехезе бегьулари? Я, щив дун кколев? Мергъул кетуйищ дун? Мухъ-мухъ кколев мадугьаласул балъго кӀанцӀун дувасанисан, яги гӀаданищ дун? Бегьулари цӀехезе? Бегьулелъидал. Гьелъ гьаб нафс бу дир батӀалъи гьечӀо, нужер батӀалъи гьечӀо. Кидаго под прицел букӀизе кколеб жоха, под прицел. ГьечӀунани гъо чи, вехеги цӀацӀала гъолъ, эхеги цӀацӀала гъолъ, гьабичӀеб жоги гъолъ чиясе толаро. Гьеб нилъеда лъазе кколев. Гъодинал чи нилъеца бицулел, азарго нуха квешалу жакъа, дунявияб хӀалтӀудаги хӀалтӀун, дунял балъаргъулел чагӀаца ще, доз балъаргъулеб дунял буго, гьаб чияб рахъалда балъаргъулеб дин буго. Кинаб квешаб бугеб? Дин балъаргъищ, дунял балъаргъищ? Кинаб гьари бугеб? Я, дин балъаргъи квешаб буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. Амма таъдиб абунанила, дуца чияе адаб кье. Чияе адаб кьезе ккани, цин жив вукӀине ккола адаб бугевлъун. Жив вукӀине ккола живго чи адаб бугевлъун. فاقد الشيء لا يعطي, жиндиего гьечӀеб чияе кьоларин абула. وأنذر عشيرتك الأقربين, цин сверухъ ругезе хӀинкъи кьейиланги абуна. Гьелъ аварагасдехун абураб хитӀабу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун. КӀванагӀан чи вукӀине ккола, жинца чияда адаб малъулев вугунани, цин жиндиего бугеб. فإنما نعني به أن يروض غيره, цогидасе тарбия кье бугила. وهو حال شيخ الصوفية معهم, гьеб бугила суфиязул шейхасул хӀал, тасаввуфалъул агьлугун цадахъ букӀулеб. فإنه لا يقدر على تهذيبهم إلا بمخالطتهم. Гъосда гъол рацӀцӀадарун бажаруларила жувахъуй гьабун гуро. Гьединго мугӀалимасул хӀукмуги кколила гьеб, мутагӀилгун цадахъ вугев. Кин гъос гъосие тарбия кьелеб, гъолгун жура-хъурай жинца гьабулеб гьечӀунани. Гьабулеб гьечӀунани. Гьелцин-цин гъолде рияъ бачӀула, гӀужбу бачӀула, цинги гӀелмуха цинги тӀибитӀизабулаго, дуниял тӀалаб гьаби бачӀула, бичӀчӀулев щведа? Цинги гьеб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб, ويتطرق إليه من دقائق الآفات рачӀула гьелде, мугӀалимасде, шайихасде, Гурищха, ва рияалъулги, ما يتطرق إلى نشر العلم, гӀелму тӀибитӀизабиялде, إلا أن مخايب طلب الدنيا من المريدين الطالبين للارتياض أبعد منها من طلبة العلم. Ва муридзабазулъила дуниял тӀалаб гьаби дагьаб бугила гӀелму тӀалаб гьабулесаги. Щегурелъул, гӀелму тӀалаб гьабулез Ибну ХӀажар цӀалула. Ибну ХӀажар цӀаларма къазилъун тез ккеларищха? Къазиясе жо щулеби? Я. ЧӀумахъатин ккурас щибха щвелеб? Гъозие жо щвезе жо гьечӀелъаха. Ибну ХӀажаралги гьанир руго бухулев вугони керен, дин къузги гьаниб буго, жамиги гьаниб буго, кинавниги чи вачӀинарищ гъосда хадув? Гьасго хӀукму къудулаго, кӀиго кьарая мух-мухги бачӀун бугони аскубе, цин асе цӀана, цин дасе цӀана, цин гъосе цӀана, тӀутӀун бана, гьединги бачӀинари? БачӀулелъидал, гьелъ гӀелму тӀалаб гьабиялъулъ цӀикӀкӀараб буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ кутакалдасан цӀудурго рукӀинах, цӀудурго рукӀин. Жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе ккола тасаввуф абидал, гъоб тасаввуфги 98 абуниги мекъса ккеларо, гӀемерисеб жиб фальшивый куцалъ ун букӀин. 98. 99 абуниги мекъса ккеларо. Нужеда гьеб лъала дуниял сверараб гӀадамаз тасаввуфалъул цӀаралда гьарулел жал рихьарма. Машгитахъ рачӀизеги рачӀун, тӀаса гурдеги бахъун, гьадин къазарула нусал, шайих абун, гьадин къазарула нусал, додин къазарула нусал, цо къукъа. Египеталда гӀалимзабазул цӀураб бакӀалда лъида ккелеб? ЧӀехӀе-чӀехӀиял мажлисал рукӀула азул цинги яс руччаби, бихьина ясал цадахъ Аллагьин абун кьурдан хъулеб. Дова цеве цо нашид ахӀулев цоявги вукӀула, балалайка бачулев аскӀов цоявги цадахъ музыкагун, дискотекаха кибего инчӀеб. Цинги, гьанже дол гаргайзарулел маха доз байбихьула шугӀуразул бицизе, чувствабазул, фуюзатазул бицизе. Бихьиналги руччабиги жубаран рачӀулел фуюзатал рукӀули? Я, рукӀуларо. ГӀемер-гӀемераб батӀа-батӀияб тайпа буго. Тасаввуф абидал сурхун вахъизе кколаро, гӀуламаал су абидал гӀалимзабиги сурхун вахъизе кколаро, гъозасан вукӀуге, гурищха, дуда гъоб тункиларо. Тункизе бугеби? Кидавцин гьечӀо. Гьелъ абула, умумуз гӀанкӀу бикъарасул гӀадаласа цӀа ине букӀулилан. Дибирас рузман къоялъ бицулев вугони, гӀанкӀу бикъарав чиясул, гӀанкӀу бикъаравщинав цӀогьорасда кколей жиндасайин дос бицулев вугевилан. Дов чияс абухъе, реккетазул бицулаго цо имамас, мунагьал чураги жиндир, дов чияс абухъе, дора машгиталдаха вукӀанила кӀиго реккет аскӀов гӀодучӀун, ав чияс ав чиясда абулеб: «Посмотри, он на меня смотрит», илан. Гурищха, жиндихъ балагьун вугищин давилан. Гьелъ гъодин ккезеги рекъолар. ХӀакъикъияб тасаввуфале лъицаго щибго абуларо, амма фальшивый тасаввуфале абурасда гӀайибги букӀуларо, жалго гурони, хӀудудал цӀунизе ккола. Фикъгьиялъе руго хӀудудал: асахӀ, сахӀихӀ, азгьар, машгьур, ванчун гьеце цугидаб ШафигӀи мазгьабал дечӀиле, гьединанго тасаввуфалъеги лъурал шурутӀал руго, тасаввуфалъе лъурал усулал руго, жиб-жиб цинги ха тасаввуфалъул нухазул накъшубандиял рукӀа, гьеце цугидал рукӀа, къадириял рукӀа, жазулиял рукӀа, букьарал рукӀизе те, рифагӀиял рукӀа, лъурал усулал, усулал цӀунизе ккеларищ? АсахӀ, сахӀихӀ, азгьар, машгьур цӀуничӀони ШафигӀи мазгьаб эхетизе рес бугеби? ГьечӀо, мазгьаб биххунула. Гъодинанго гьалъиеги лъуралу. Гьелъ абураб ккола Халиду Багъдадияс: «من غير أصولنا فليس منا», абун. Гурищха, жодор аслаби хисизару чи жодос гьечӀин абун. Булдузералъ лалгъул аслабазда адги тӀамун, цинги букьараб жоялда цӀар, накъшубандияб абунлъе, къадирияб абунлъе, рифагӀияб абунлъе, щиб гъоласа мачӀин. Цуяс лъел турбаби русулъе харачарал. Дол лъел турбабаз асанахун асфальт битӀизабулел, дов цо кӀудияб тракторги бачун, долъул панкъ гӀадинаб жуги абун, асие лъим бачӀизе рес бугеби? БачӀуларелъила, кан цӀун къаниги щив восхоб, щив файз гъоси гъоласа мачӀулеб бачӀизе рес бугеби? БукӀуларо, гьеб лъазе ккола нилъедаги. Цуцуял руго турбабиго гьечӀел, цуцуял руго чӀепараб турба цӀункӀулел ругел. Нилъее къваран буго чӀепӀичӀеб, лъикӀаб, жанисан лъим хьвадулеб турба цӀунизеги цӀунун, дубасахун нилъерго хурахъ лъалъазе магӀнавияб лъим бачи. Гурищха, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца гӀемерисез гьабулеб жо щиб жо? Русабалъе коммунистаз рачарал лъел турбаби гӀадамаз къутӀ-къутӀун рикъун лъугӀун ричун лъугӀан. Нилъецаги гьодинал щуле-туле хасал цо мурадазевло, маслахӀа абун цӀарги лъун, гъол магӀнавиял турбаби ричизе бегьуларо. Бегьилищха, гъол турбаби ричанани, нилъер рукъуги доб иццу бетӀералда бугеб турба гурони хутӀуларо, хутӀаращинал турбабиги ричун унугел. Гьебги лъазе ккола, вацал. Гьел чияс халабизе ккола букӀараб жоялъулъ жиндие пайдайищ буго, цинги заралищ буго. Бизнес гьабулеб чиясда лъазе ккола, левас, дие гьалдасан щулеб жо щиб бугеб? Щулеб жо щиб бугеб? Гьединго الفائدة الرابعة الاستئناس والإيناس. Жинца цинги ха ракӀгъе тӀалаб гьабиги бугила, гӀадамазе ракӀгъе гьабиги бугила. ХӀакъикъаталда инсанасул напс ккола хӀал гьабунани жиб хӀайван гӀадин добехун буссун чӀулеб жо. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «إن هذا الدين متين», гьаб дин бугила щулияб, «فأوغل فيه بالرفق», мун гьелде лъугьайила берцинго гурхӀалидалъ. НичӀи кӀалцӀалулеб заман кколанго 86-й год, гурищ вугевха, ихдала гӀуж, хасел их, гьагъаб заман, цинги постоянно тӀухьудаде ниж къулун рихьидал, къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс нижеда абулан домахалъ, мунила цо-цо къватӀив вахъайилан, къватӀив вахъизе русулъги щуго чи лъаларо цинги улан, доб трасса бугеб рахъалде, домаха дуба мина-мулк рукъ букӀичӀо бараб. Къуддиса сирругьу МухӀаммад ГӀарифил вукӀун вугила цо убул хъараниса, досухъе щведал, досда дов цин зикру бачулев ватулев вукӀун, цин салат битӀулев, цин гьаб доб гьабулев гъоб куцалъ, гьел цо жоялде аде къулун чӀезе лъикӀаб букӀуларила, батӀа-батӀи, батӀа-батӀи гьабун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединго ал-Имаму Гъазалияс рехсулеб ккола щуабилеб, في نيل الثواب, кири щвеялъулъ бугеб. Гурищха, жинца цогидазе кири гьабиги, жиндие щвеги, ай гъозие лъикӀлъи гьабиги. Гьеб буго. ХӀакъикъаталда гьебги чиясе щвезе рес гьечӀо рукъов вукӀун ще, жаназа букъизе анани кири буго, унтарасухъе ваккизе анани кири буго, гӀидалъул къояба тӀадагъукье хьваданани кири буго, гьеце цогидаб жамагӀаталде хьвадиялъул кири буго. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев жамагӀат гьезе рухсаги гьечӀила. Гьелъ ал-Имаму АхӀмадил мазгьабалда жамагӀаталда как бай фарзлъун буго. Аварагасул хӀадисги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цинги машгиталъул мадугьалихъ вугев чиясе машгитала бан гурони как букӀуларин абураб. Гьелъ рукъурги гӀодов вукӀун, цинги жамагӀаталдеги хьвадичӀого гьабулеб жо букӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеца лъани тулуб ал-Имаму Гъазалиясул анлъабилеб ккола ал-ихтият, цинги ихтияту тавадугӀ, чи простойлъун вукӀи, ва анкьабилеб ккола ат-тажариб, тажриба, хӀалбихьалаби, гӀадамазда гьоркьов жувараб махалъ хӀалбихьалаби, опыт щула чиясе, чиясе опытги букӀине ккола. Иншаллагь, хьул буго нилъеца нужер тӀасияб дарсида хутӀарабги бицун, нилъ сафаралъул бицизе лъугьин. Ав хутӀараб лъабго-ункъо нилъеца тӀасияб дарсида бицизе тела. والحمد لله رب العالمين.